Herkese merhabalar. Eser'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle oklavayla çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz pastane usulü poğaça tarifim var. Eminim ki bu kadar lezzetlisini hiç yememişsinizdir. Hem yapımı pratik hem de tadı çok lezzetli. Dilerseniz hemen bu güzel tarifin yapımına başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ilave ediyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Daha sonra içerisine 1 paket kuru maya, 2 yemek kaşığı şeker, 1 adet yumurtanın tamamı ve 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüsü 100 mililitre. Malzemeleri ekledikten sonra şeker eriyinceye kadar spatula ile karıştırıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tüm malzemelerimi karıştırdıktan sonra içerisine unun büyük bir kısmını ilave ediyorum. Ve üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve malzemelerimi karıştırıyorum. Hamurumuz yumuşak bir kıvamda olacak. Öncelikle spatula ile karıştıracağım. Daha sonra da elle yoğurma işlemine geçeceğim. Hamuru spatula ile iyice karıştırdıktan sonra kalanını da ilave ediyorum. Ve spatulayı da artık temizleyip elle yoğurma işlemine başlıyorum. Unu dikkatli bir şekilde ekleyelim. Un miktarı markasına göre değişiklik gösterebilir. Bu tarif için toplamda 5,5 su bardağı un ilave ettim. Unun tamamını ilave ettikten sonra 2-3 dakika boyunca homojen bir kıvam alana kadar hamuru yoğuruyorum. Hamuru toplamda 2-3 dakika boyunca yoğurdum. Kıvamı gayet güzel oldu. Yumuşak bir hamurumuz var. Şöyle sizlere kıvamını gösteriyorum. Daha sonra hamurumuzun mayalanması için hamuru düzeltiyorum ve üzerini kapatıp 40 dakika oda ısısında mayalanmaya bırakıyorum. 40 dakikanın sonunda hamurumuz çok güzel şekilde mayalandı. Hamurun neredeyse 2-3 katı oldu. Hemen kapağını açıyorum ve hamurun havasını alıyorum. Hamurun havasını alma aşamamız önemli. Aksi durumda poğaçanızda maya tadı olur. Bu da tadını etkiler ve lezzetini azaltır. Hamurun havasını aldıktan sonra masaya direkt hamurumu alıyorum. Hiç un serpmemize gerek yok. Hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki yapışmayan bir kıvamı var. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra bezeleri ayırıyorum. Hamuru toplamda eşit olacak şekilde 16 parçaya ayırıyorum. Daha sonra ayırmış olduğum parçaları avuç içimle beze haline getiriyorum. Hamurların havasını söndürmeden avuç içimde dikkatli bir şekilde yuvarlıyorum. Hamurlar bitene kadar aynı işlemleri yapıyorum. Hamurların tamamına şekil verdikten sonra iç malzememi hazırlıyorum. İç harcı olarak beyaz peynir ve bir tutam maydanoz ilave ettim. Ve peynir maydanoz karışımımı karıştırıp kenara alıyorum. 4 adet bezeyi yan yana aralıklı bir şekilde koyduktan sonra alt kısımda birleştirdiğim noktaları üste gelecek şekilde çeviriyorum. Ve oklavayla orta kısımlarını açıyorum.
Oklavayı uç kısımlarına hiç getirmeyin. Sadece orta kısımlarını çukur yaptıktan sonra içerisine iç harcımdan ekliyorum. Daha sonra üzerlerini kapatıyorum. Ve yine aynı şekilde oklavayla orta kısımlarına gelecek şekilde bastırıyorum ve iz veriyorum. Gördüğünüz gibi şekilleri gayet kolaylıkla verebildik. Yapımı çok keyifli ve pratik. Hazırlamış olduğum poğaçaları yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bezelerin tamamı bitene kadar aynı işlemleri yapıyorum. Tüm tariflerim gibi bu tarifimde de kullanmış olduğum malzeme listesi açıklama bölümünde bulunmakta. Kaçıran arkadaşlar videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirler. Poğaçaların tamamını tepsiye yerleştirdikten sonra üzerlerini kapatıyorum ve 20 dakika tepsi mayası için dinlendiriyorum. 20 dakikanın sonunda poğaçalarımız mayalandı. Üzeri için 1 adet yumurtanın sarısına 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra karışımımı poğaçaların her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ben poğaçaları sade olarak tercih ettim. Siz isterseniz susamla da süsleyebilirsiniz. Poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra fırına girmeye hazır. 190 derecede önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında 30-35 dakika pişirmeye gönderiyorum. 30 dakikanın sonunda poğaçalarım pişti. İlk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. İlk sıcaklığı çıkan poğaçalarımız artık hazır. Çok güzel şekilde piştiler. Şöyle bir tanesini alıyorum ve sizlere kıvamını ve iç dokusunu göstermek istiyorum. Altı da üstü de güzel şekilde pembeleşti. Yumuşacık bir kıvamı var. Ne kadar bastırsam da eski formuna geri kavuşuyor. Çok güzel bir dokusu var. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gayet güzel şekilde pişmiş. Kıvamıyla, görüntüsüyle, tadıyla, her şeyiyle çok güzel bir poğaça oldu. Emin olun pastaneden aldığınız poğaçalardan daha lezzetli. Eminim ki sizler de tadına baktığınız zaman vazgeçemeyeceksiniz ve bana hak vereceksiniz. Ertesi güne kalsa bile yumuşacık ve lezzetli halini koruyor. İsterseniz fazla fazla yaparak dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Daha sonra da çıkarıp fırında ısıtarak aynı yumuşaklığıyla, tazeliğiyle yiyebilirsiniz. Ben sizlere poğaçanın son halini gösterirken artık veda etmiş olayım. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.